وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك يا أيها الإنسان ما غرك بربك الذي خلقك فسواك فعدلك في في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كرام وإن عليكم لحافظين كراما صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. والله خير. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. انشاءالله زیارت عاشورا رو میتونیم به نیابت از همه گذشتگان و ذوی الحقوقین پدران و مادران انشاءالله فیضی از این ببرند. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیک یا ابا عبدالله.
السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوسيم. السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا طار الله وابن طاره والوتر الموتور. السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك، عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. يا أبا عبد الله، يا لقد عظمت الرزية وجلت وعظمت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام، وجلت وعظمت مصيبتك في السماوات على جميع أهل السماوات. فلعن الله أمة أسست أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت، ولعن الله أمة دفعتكم عن مقامكم وأزالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها، ولعن الله أمة قتلتكم، ولعن الله الممهدين لهم بالتمكين من قتالكم. برئت إلى الله وإليكم منهم ومن أشيائهم وأتباعهم وأوليائهم. يا وحرب لمن حاربكم إلى يوم القيامة. ولعن الله آل زياد وآل مرغم، ولعن الله بني أمية قاتبا، ولعن الله ابن مرجانا، ولعن الله عمر بن سعد، ولعن الله شمرا، ولعن الله أمة أسرجت وألجمت وتنقبت لابتالت بأبي أنت وأمي لقد عظم مصابي. فأسأل الله الذي أكرم مقامك وأكرمني بك أن يرزقني طلب قارئ مع إمام منصور من أهل بيت محمد صلى الله عليه وآله. اللهم اجعلني عندك وجيها بالحسين عليه السلام في الدنيا والآخرة. يا أبا عبد الله، يا أبا عبد الله، إني أتقرب إلى الله وإلى رسوله وإلى أمير المؤمنين
وإلى فاطمة وإلى الحسن وإليك بمبالاتك وبالبراءة ممن قاتلك ونصب لك الحرب وبالبراءة ممن أسس أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت وأبرأ إلى الله وإلى رسوله ممن أسس أساس ذلك وبنى عليه بنيانا وجرى في ظلمه وجوره عليكم وعلى أشيائكم برئت إلى الله وإليكم منهم وأتقرب إلى الله ثم إليكم بمبالاتكم ومبالاة وليكم وبالبراءة من أعدائكم والناصبين لكم الحال وبالبراءة من أشيائهم وأتباعهم حمدها إني سلم لمن ظلمكم وحرب لمن حاربكم وبلي لمن والاكم وعدو لمن عاداكم فأسأل الله الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقني البراءة من أعدائكم أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة وأن يثبت لي عندكم قدم صدق في الدنيا والآخرة وأسأله أن يبلغني المقام المحمود لكم عند الله وأن يرزقني تلب طريقكم مع إمام هدى ظاهر ناطق بالحق منكم وأسأل الله بحقكم وبالشأن الذي لكم عنده أن يعطيني بمصابيبكم أفضل ما يعطي مصابا بمصيبته مصيبة ما أعظمها وأعظم رزيتها في الإسلام وفي جميع السماوات والأرض اللهم اجعلني في مقامي هذا ممن تناله منك صلوات ورحمة ومغفرة اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد ومماتي ممات محمد وآل محمد اللهم إن هذا يوم تبركت به بنو أمية وابن عاقبة الأكبر اللعين ابن اللعين على لسانك ولسان نبيك صلى الله عليه وآله في كل موطن وموقف وقف فيه نبيك صلى الله عليه وآله اللهم لعن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية عليهم منك اللعنة أبدا الآبدين وهذا يوم فرحت به آل زياد وآل مروان بقتلهم الحسين عليه السلام
اللهم فضاعف عليهم اللعنة منك والعذاب الأليم. اللهم إني أتقرب إليك في هذا اليوم وفي موقفي هذا وأيام حياتي بالبراءة منهم واللعنة عليهم وبالمبالاة لنبيك وآل نبيك عليه وعليهم السلام. اللهم لعن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ظالم. اللهم لعن العصابة التي جاهدت الحسين وشايعت وبايعت وتابعت على قتله. اللهم لعنهم جميعا 100 مرة. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. اللهم خص أنت أول ظالم باللعن مني وابدأ به أولا ثم العن الثانية والثالثة والرابع. اللهم لعن يزيد خامسا ولعن عبيد الله بن زياد وابن مرجان وعمر بن سعد وشمرا وآل أبي سفيان وآل زياد وآل مروان إلى يوم القيامة. اللهم لك الحمد حمد الشاكرين لك على مصابهم. الحمد لله على عظيم رزيتي. اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم الغروب وثبت لي قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا وحدهم دون الحسين عليه السلام. صلوات Bismillahirrahmanirrahim. In the heart of Karbala has taken halt the son of Zahra.
The night gently falls upon his faithful, the lonely commander calls. Some words of wisdom with them he shares, for a sea of knowledge his chest bears. The master of martyrs announced, time is there, awaiting still. Take leave, my loyal friends, for it is me whom they want to kill. With this, he extinguished the candle. After a while, the candles were relighted. Not a single companion's parting Hussein's side. We shall not abandon thee, echoed aloud in the tent. Master, do you not consider us reliable enough? Are we incapable? Are we not strong and tough? Our every drop of blood we shall in your love sacrifice. The sand on which you stand is for us a servant, for our eyes. With tears in Hussein's eyes he addressed, Alhamdulillah, I'm truly blessed. Neither did brother, father, nor grandfather have an army as loyal and faithful as I have. No soul amongst you shall tomorrow stay alive. Yet, in the heart of Hussein, your love shall forever thrive. Sallu ala Muhammad wa ala Muhammad. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Welcome, my brothers and sisters, to the second night of محرم. Thank you for joining us tonight. First and foremost, I'd like to thank our brothers Roman Amini and Muhammad Zarin for their heartwarming recitation of Quran and Ziyarat Ashura. Please join me in thanking them with a loud salawat. For our programs, we're blessed to have Hujjatul Islam Ali Masumi speaking for us. He's coming from Najaf exclusively for our events. The lecture is followed by Q&A. This would be a great opportunity for you to ask any questions you might have and discuss them in English. After that, the program will follow with refreshments and Jamaat prayer, and we'll carry on the rest of the program in Farsi, followed by Aza and Noha. And of course, dinner will be provided at the end of the program for takeout. I would like to note that we need volunteers to help with taking care of children. If you could, please, we at least need one brother and one sister to help with the program. If you could, please come to me or ask Sister Rahimi for extra detail. I would like to note that wearing mask isn't mandatory, but we highly recommend it for your own safety. Without any further ado, I would like to ask you guys to invite Shaykh Hujjatul Islam al-Muslimin Ali Masumi to the stage with a loud recitation of salawat. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى بيته الطيبين الطاهرين اللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. دوست داشتیم که این چند روز که خدمت آقایون و خانم‌ها هستیم استفاده بشه از وقتی که هست حتی اکثر استفاده بشه، برای همین پیشنهاد سوال جواب. و چون که
بعد از مغرب و عشا و بعد از سخنرانی فارسی ظاهرا وقت برای سوال جواب نیست. گفتیم مطلب رو بذاریم برای قبل از نماز. اگر که سوال‌هایی که خانم‌ها و آقایون دارن به زبان انگلیسی، فارسی، عربی به هر زبانی که نوشته بشه که بلد باشن به همون زبان من جواب میدم. چون می‌دونم که بعضی اینجا هستن که زبانشون طبیعتاً فارسی فقط هستش و فارسی. اونایی که انگلیسی صحبت میکنن و فارسی بلد نیستن انگلیسی. So any questions that any may have, if you can write them down. If you'd like to have your name, just in case I may want to answer it afterwards. There are certain questions that may require more thought or that may not be appropriate to be answered in a public setting like this. I can answer you afterwards, only if you write down your name at the bottom. If you don't want to write your name, that's fine. I will answer the question nevertheless. So I was just saying that anyone that wants to write in English, they can write in English. Anyone writing in Farsi, they can write in Farsi. And also it will give me a better idea of what you guys want as far as material is concerned in the majlis that is in Farsi after the Maghrib prayers. I think that there are pens and papers that can be given out to everybody. I'll just give you a very short introduction to these discussions before the pens and papers are given out. So basically, in the normal discussions that we see on the normal programs, there's usually a speaker who gives a lecture, and there is the Azadari program, and the du'as, and it's finished. I find that, in my experience, if there is a questions and answer session that is open to everybody, people benefit far more. Even in my own classes, I encourage the students to ask. And if they don't ask, I pick at them and ask them questions to make sure that they've understood the material that's being taught. So the same here. The idea is not to challenge anybody or put anyone in the spot, but it's to make the most of the time, because I can't possibly know what each and every one of you has in their minds, what sort of questions they have. حالا باید به فارسی هم ترجمه میکنم. میگم برای اینکه برای استفاده بهتر از وقت پیشنهاد دادم برای اینکه سوال جواب باشه. چرا؟ چون که من نمیدونم در ذهن اشخاصی که اینجا حضور دارن چه سوالهایی مطرح هستش. و بهترین نحوی که استفاده از وقت بشه اینه که اون سوالایی که شما در ذهنتون هست نوشته بشه و من طبق اون سوالا شرح‌های بیشتر بدم و حتی شب‌های آینده در مجالس فارسی طبق اون چیزی که در ذهنتون هست من بیشتر اون نکات رو در بحثی که ما داریم اضافه بکنم. حالا من نمیدونم مسئول عرضم بودتون بشاید برای اینکه کاغذ و قلم اینا که هستش اگر بتونید اینا رو پخش بکنید چون وقت ما کم هستش چون من 45 دقیقه باید تموم کنیم. معمولا سوال جواب طول میکشه. عرضم بودتون بشاید برای اینکه بعد شفاهی هم میشه. اتفاقا میگم الان چطور جواب داشت 10 دقیقه دیگه شفاهی رو جواب میدیم تا کسی ها بشه. کسی که دوست داره شفاهی که چه بهتره که بعدون صحبت کی گفت شفاهی میشه؟ دیگه برگشت نداره دیگه. سلام علیکم. علیکم السلام. این خانم مظلوم من هم بودن نشد. من گفتم اول حاج خانم پیشنهاد. سوال نداشتم فقط پیشنهاد. دیگه ایشون پشیمون شد. خب هم. حاج آقا وقتی بنده مؤمنی توبه میکنه به درگاه خدا آیا بعد از اینکه توبه به درگاه خدا انجام میشه آیا بعد از اون مجازاتی داره یا اینکه بعد از اینکه توبه کردی مجازاتی قرار نیست باشه؟ ببینید چون که من الان حس میکنم اون سوال شاید کمتر باشه وقت بیشتری میدم به این سوال تا کسی خواست سوال بکنه دستشو بره بالا تا اون موقع من این سوال رو جواب بدم چون سوالی که جوابش نسبتا تفصیلی است و چون فارسی سوال شد فارسی جواب دادم طبیعتا عرضم بودتون بشود بدونید که توبه معنای لغویش برگشته یعنی انسان یک اصولی داره انسانیت یک اصولی داره که از اون شاید وسیله شیطان منحرف بشه وقتی توبه میکنه برمیگرده به جاده مستقیم در اون انحرافی که پیدا کرده سابقا یعنی اون به اصطلاح مدتی که در جاده مستقیم نبوده دو حالت داره یا اون گناهانی کرده و اون خطاهایی که داشته حقوق انسان‌ها بوده یا حقوق خدا بوده یعنی یه باری مثلا خدا نکنه نفر غیبت میکنه
متوجه هستید؟ مثلا فرض کن من که نشستم پشت سر من یه حرف میزنه. خب وقتی که پشت سر من حرف زد اینو حق مردود میشه رسید به من. از من باید حوالیت بذاره، چون یک چیزی که مربوط به من بوده خدا بر من آورده گذاشته اونو غصب کرده. یه بار نمازشو نمیخونه، اونم حق خداست. خدا بر شما حق داره، از شما طلب کرد این نماز رو بخونه. اگر که حق الناس باشه، شما اگر در دنیا انجام بدید خیلی راحت داره که رضایتشون بطلبید. نتونید در برزخ و آخرت و روز قیامت با هم دیگه روبرو میشید. حالا بستگی داره به اون گناه چی بوده، چی کار کردید. فرض کن برای اینکه خدا نکنه هر کار کشتید، باید رضایتش رو جلب بکنید. یک بار حق خدا هستش. اون روایاتی که مربوط به حق خدا میشه، معصیت‌هایی که علیه قوانین الهی انجام میشه، اینه که باب وسعت ارزم بوده میشه رحمت الهی بسیار وسیعه. یعنی چیزی که هیچ انسانی نمیتونه تصور بکنه. اصلا ببینید بحث ما همین چند روزه در واقع بسم الله الرحمن الرحیم، اصلا خدا شروع میکنه همه چیشو و به شما میگه شروع بکن از رحمانش. یعنی صحبت میکنه اول صفتی که خودش معرفی میکنه اینه که چی؟ رحمت الهی، اون عشق و محبت خداست به بندگانش، اون رو معرفی میکنه. هیچ معنا نداره که انسان مایوس بشه از این رحمت خدا الا به واسطه شیطان. یعنی همون شیطانی که انسان رو منحرف کرد از راه مستقیمش در مرحله اول، همونه که مایوس میکنه خدا نمیارده، ولی توبه میخواد بکنه. این وسوسه شیطانه. و در بعضی روایات داریم اینه که مایوس شدن از رحمت خداوند متعال از خود گناه بدتره. چون کسی که مایوس بشه دیگه همینطور منحرف میمونه، در ضمن گناه کنه شاید بتونه برگرده، باب توبه براش بازه. حالا اگر خودم شما چیزی مدد کنه شما بفهم. Can you name 3 reasons why the Quran is exclusively divine? 3 reasons why. I'll give you one good reason, and I'll see if you're not convinced by it, then I'll give you 10 other reasons. Sure. So with regards to the Holy Quran, before we speak about its divinity, we talk about Tawheed. So before you speak about Islam and what Islam teaches you, i.e. the divinity of the Quran, you have to speak about the existence of God. So if there's an ideological question, you always start with the Creator. Do you believe in God or not? If you believe in God, you believe in one God. I'm hoping that you'll have the intellect to say one God. If you do, the next step is what happens when God exists. Intellectually, there must be divine leadership. The God that's all-knowing, needless, makes no sense for him to create the entire earth and all its beings without any sort of leadership. It's beyond comprehension. Imagine this table. You go and buy it from, I don't know what shops we have here. Imagine IKEA, I don't know, Costco, whatever it is. You buy this table, and it comes in 20 different pieces, 50 different pieces. If they don't give you an instruction with it, you will think that these people are not very clever, because they're giving you 50 pieces for a particular reason, which is to make a table. So they must give you some sort of instruction of how to assemble the table. Now, use that logic with Allah subhanahu wa ta'ala. There's no way that He could be creating everybody without any sort of manual. How are you going to know what is right and what is wrong? There's no way that you can tell by your own morality or your own common sense. And history has proved it. Because what morals and common sense has deemed to be correct has now overturned itself. And it's constantly changing. What we see as right is always changing. Therefore, that is not black and white. There's no way that we can tell exactly what it is. So there must be some sort of divine leadership. After the divine leadership, then you either accept Islam or you don't, i.e. the prophets of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam or not. If you accepted Islam and you accepted the prophecy of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, then you accept his word, because whatever he's telling you is coming from a higher being. So he is just a medium between you and your Creator. So if he tells you, for example, this word that I'm giving to you is what has come to me through the angels from Allah subhanahu wa ta'ala, then that must be the truth. Why? Because through the previous steps, we've proved that there's only one God,
and we've proven the last prophet and the prophet that we believe in is Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Therefore, whatever he says is divine and correct. So then that becomes the reasoning for accepting the whole Quran. So that's what? That's number two. So the first one is common sense and intellect. Number two is the word of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. The third is Quran itself. The whole Quran says, you know what, if you don't think it's divine, try to come up with a surah like it. If the entire world, every possible scientist, every person who's knowledgeable in any field, comes together, they will not be able to recreate any of the surahs in the Holy Quran. Number four, every book that has come by, including the books that were from the skies, in some hadiths there are 104 books, okay? But the three main books that you know is Injil, Torah and Quran, correct? The only one that remained the same until today is the Holy Quran. They've all been changing one way or the other. Right now, if you go to Masjid al-Haram in Mecca, or if you go to the Haram al-Hussein in Karbala, or Haram al-Rasul in Mashhad, when you pick up the Quran, it's all exactly the same. That in itself is a miracle. 1400 years and this book has not changed one single word. If you want to carry on, carry on. Yes. آقای اکبری خانوما دارم سوال دارم. السلام علیکم السلام ورحمة الله. Alhamdulillah. Sheikh, so there's some context to the question. Actually, I grew up in a Sunni family that's of Sayyid lineage. However, the community that my family is part of are very anti-Ahlul Bayt. And when I accepted the madhab of Ahlul Bayt, experienced a lot of persecution, and it's ongoing. The question is in that context, and the question is, do I just forgive them and leave the matter to God and do nothing in the world to try to seek justice for it, or are we encouraged to try to seek justice in the world? Then, to the extent that justice is not served in the world, then the matter is left to God. Okay. So there's a few parts to that question or statement. Number one is the Ahlul Bayt alayhimu salatu wasalam, in their own lives, not only they allowed their enemies to be, they didn't fight against them, they didn't try to cause them any problems, but on top of that they prayed for them. So someone that would take what is rightly theirs, or someone that would disrespect them, they would raise their hand and pray for them. May Allah guide them. Correct? So obviously me and you as their follower should pray for those who are misguided, that may Allah subhanahu wa ta'ala guide them. Number two, if they have hatred towards the Ahlul Bayt alayhi wasallam, it means they're misguided. Okay? Now that misguidedness is an injustice to themselves firstly, and then to the other secondly. If you can help them with regards to guidance, that's the best thing you can do. So if you can, for example, speak to them, give them books, give them reasoning, to help them find the right direction. Otherwise, if you think that you may be adversely affected by hanging around them, by being around them, that's not just them, by the way, anybody that you think may deviate you or put questions in your mind or misguide you, then you stay away from them. Is that clear? Just want to say hello in the first place, and thank you so much for coming to our community. We really need someone like you to learn more and more about this great religion. My question is, sometimes when I read the Quran, there are some points that I try my best to understand what it means. I mean, when I say what it means, not like word by word, what it means in the real world. Like how can I understand this in my real life context? And my question is, what's the best approach to this? Like, what should I say to myself at that time? How should I react to this not understanding that
specific section. So what is the best approach? Thank you very, very much. Thank you. So thank you for your nice comments, first of all. Secondly, with regards to anything like this, I would say practice makes perfect. So start one step at a time, reading the Rawat Ahlul Bayt with regards to the tafsir of Quran. The only people that truly understand the Quran is the Ahlul Bayt, because they were the talking Quran. So the best way to tackle the issue of how to understand the Holy Quran is by reading the ahadith that explain to us the true meanings of them, the layer after layer of layers. In some hadiths, there's 7 different layers to each verse in the Holy Quran. Okay? Now, unfortunately, we are separated from the Holy Quran and also separated from the Rawat Ahlul Bayt. Although we call ourselves the Shia of Muhammad, but we're not so in tune with the hadith that exist. We like to go to books of people that we know or that have a nice title on them or that are recent. But the truth of the matter is, the light that will get us through the difficulties in dunya and akhirah is Tabalain, Kitabullah and Mitra of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So the Ahlul Bayt and the wisdom is what can take you through that passage that you need to go through. However, take it one step at a time. So don't expect to jump through all the stages to know everything and how to apply those concepts. But the more you read the ahadith, the more light will be shone on your heart and the more that you will see. Number 2 is tawassul to Allah subhanahu wa ta'ala. So the ilm of ghaib is very different to the knowledge of mathematics or physics or other sciences. With a person who's humble at the door of Allah subhanahu wa ta'ala, seeking knowledge, in the hadith it says that ilm is a nur that Allah subhanahu wa ta'ala put in someone's heart. Now that nur can be put in your heart by seeking it from Allah subhanahu wa ta'ala through humbleness. Understanding that no one knows the truth apart from Allah subhanahu wa ta'ala. Because the only way to understand the truth is from the person who created the truth and created everything. And Allah subhanahu wa ta'ala says, if you want to know haqq, then look at the Prophet and his family, the Ahlul Bayt. The more you get to know them through tawassul, the more you love the Holy Quran. Inshallah. من سوال داشتم که حدی که حدی که امر به معروف و نهی از منکر بر بنده واجب میشه چیه؟ یعنی چه شرایطی باید باشه که حالا امر به معروف یا نهی از منکر به من واجب بشه و چه شرایطی در طرف باید باشه که در واقع او مصداق این قضیه باشه. من لبخند زدم چون خیلی طولانی این جوابش، یعنی مورد بذارید جواب نمیشه. و دومی که در جامعه‌ای که الان ما هستیم، مثلا فرض کنید در این جامعه وقتی شرایط قوانین جامعه به شما اجازه نمیده این قضیه رو، شما چطور باید برخورد کنید؟ آیا اون وظیفه از شما ساقط میشه بر طبق قوانینشون؟ قوانین جامعه رو شما پذیرفتید وقتی که اومدید در این جامعه، به هر صورت اون مسئله شرعیش چطور هم میشه؟ ببینید یکی از مهمترین امور امر معروف و نهی از منکر اینه که شما احتمال اثر در طرف مقابل بدید. یعنی شما یه طرفی دارید که قابلیت ادراک فرمایش شما رو داره. میدونید یه نفر مثلا دارن میگم داره نماز میخونه اما غفلت داره که مثلا نماز مغرب رو باید به صدای بلند بخوره حمد و سورش رو اگر مرد باشه. وقتی شما میگید برای مرد واجبه که نماز مغرب عشا نماز صبح بلند بخونه، ملتفت میشه و خیلی تشکر میکنه. یعنی احتمال اثر رو شما باید برش بدید. یک بار همون شخصی که نماز میخونه به خاطر اینکه با شما فرض کن زاویه داره مشکل داره، وقتی بهش میگید نمازت رو مغرب و عشا رو شما باید بلند بخونید، مثلا نماز ترک میکنه. طبعا شما وظیفه‌ای نداره بس برای گفتن. اصلا وظیفه شما سکوت در اونجا. خلاصه میخوام بگم این سوالی که فرمودید بستگی به زمانش داره، به مکانش داره، به اشخاصی که میخوان این کارو انجام بدن داره. قطعاً یک امر واجبی هست، اما عین همه واجبات چه شرایطی داره؟ یک، دو، هر واجبی عنوان صالح علم داره.
یعنی فرضاً دارم میگم اگر من در یک جای یک امر معروف بکنم شاید 10 نفر گمراه بشن به خاطر اون، خود دیگه امر واجب بر من ساقط میشه، بلکه برام حرام میشه این کار انجام بدم، چون که امر معروف و نهی از منکر برای چیه؟ برای هدایت مردمه. اگر بناست که تأثیر مخالف داشته باشه برای شما، وظیفه من سکوت هستش. حالا اگر بازم بفهم اگر کسی بفهم اگر کسی چیز بازم سوال داشت یا قانع نشد بازم سوال بده. Assalamu alaikum. I'm going to ask this question in English. Earlier you mentioned how the Quran can be a manual and how if Allah who created the truth didn't create a manual, we wouldn't find him clever. And how human morals alone can't tell us good from bad. So I'm wondering how much do humans inherently understand the good from bad, and is there even is that distinction a natural thing, and is it in human nature to sort of make that distinction between good and bad? Do humans have an inherent moral, or no? Does there have to be a guide and sort of a manual for a human being to understand? Okay, so if only we had a bit more time, then I could give you more time in the answers, because a lot of these questions are very open-ended and take a long time to answer them. With regards to morality and human understanding of morality, there is lots of philosophical questions that have been answered throughout the years. And there's different opinions of how much of your morals and what is right and what is wrong and what is good and what is bad is inherent within you, and how much of it is to do with the area and the circumstances in which you grew up in. And you know, there is the argument of nature and nurture and so forth. But the atmosphere where a person grows up is hugely effective in their mindset and what they see as right and wrong. Long story short, one of the only things that, for example, we know is that injustice is bad. There is no human, there's no two humans that can say, you know what, injustice is bad. But what's injustice? For example, all of you may say, you know what, if you hit a team, you slap a team, an orphan, then what? You commit injustice. But what if you slapped him in order to direct him the right path? What if he was about to kill himself and you slapped him to take the knife away from him? What if he was about to jump into the water and you slapped him to move him away from the water? People will say you did a good thing because you taught him the right way, correct? And you saved his life. So the same act as on one side, if it was hitting an orphan for your own pleasure, if you were hitting him to commit injustice would be bad. The hitting of an orphan to save his life would be good. But the actual commitment or committing injustice is one of the things that everyone will agree, all the philosophers will always agree, that you know what, this is inherently bad. But 99% of other things is a grey area. Is it bad? Is it good? Hence, we need that divine leadership, because we are unable to, and I can give you many examples of why and how things have changed. Look at the laws here. Look at the historic laws of this country. How it's changed the last 200 years. What they deem to be absolutely correct is absolutely wrong today. And in 200 years, again, it will be complete change. Because the natural human being is a substance that's constantly changing and it's evolving with the environment that evolves around it. It's not a constant. Hence, you can't have rules that are constant. The fact is, if you believe in Allah subhanahu wa ta'ala, the rules of Allah subhanahu wa ta'ala, then they're timeless. Because the person who put those laws down is needless. So whether you act on a particular act or don't act on it, it makes no difference to Allah. It's purely for your own good. If you pray or don't pray, Allah does not benefit from it. If you lie or tell the truth, it's down to you. So each and everybody practices what they practice for their own good. So for example, that imagine there's no Yawm al-Qiyamah, there is no hell, there is no heaven. What would you lose out by practicing Islam? The laws that Allah subhanahu wa ta'ala, what would you lose out by it? And you see nothing. میگن تو جهنم گرما هست و تو بهشت خلاصه باد نسیم خوشبو و خوش هوای مسائلشون رو روشن کرد که انشاءالله به فکر بهشت باشیم ما.
He's asking me to speak only in English because everyone understands English, but not everyone understands Farsi. Although I'm not quite sure that's the case, but I'll carry on anyway. We're used to obeying orders without asking why. There was a poem by a poet in the Second World War, in the trenches of the Second World War. And it was something like this. He said, "'Tis not for us to question why, but 'tis for us to do and die." And explains the mentality of war quite well. That it's not for a soldier to question why he's fighting, but it's for him to do and die, because someone else is going to benefit from it. So here we'll do it, we'll not question why, we'll just do and die. Anyway, I'll be more than happy to have your questions. Thank you for doing this, obviously. I had a question regarding it's a practical situation for a number of us here, young parents with young children. Not that I'm young, with the hair falling out and stuff, but most of us as kids, we were born and raised in Iran until teenage years or in the 20s. And now we're in this environment where our kids are born here, and they're in this environment, including daycare, where they're exposed to everything. So what is, in terms of a practical way, and I know this is a very long, open-ended question, what would be your recommendation, or based on what Ahl Bayt recommend us to do in terms of raising our children to be protected from, So there's two sides to that. One side I'll do open-ended, whether it's actually a good idea to live in these countries in the first place or not. But that's not for me to decide. The other thing is learn from other people's experiences. Look at communities that have succeeded, and look at those who have failed, and why they've failed. One of the reasons that the religious communities in the West failed is because there is no programming, there is no cohesion, there is no plan to go ahead. So when you speak to the older generation, they say, "Oh, we're going to go back home and be buried there. We're not going to live here forever." And they'll all be buried here. They're all buried here. The concept of going back home is something that is an illusion for most people that they have. But the fact of the matter is, because you're going to be here, and your children who are born here will remain here, and their children and their grandchildren will remain here, look at the communities that have succeeded in implementing the religious studies that they have. How have they done it? Number one is that they've made centers where everybody feels a part of that particular center. It's inclusive to absolutely everyone. That's number one. Two, it's a democratic center. You want an English lecture, you get an English lecture. You want Arabic, you get Arabic. You want, someone flown in from wherever, you get it. The hours that you want. Everybody chooses how it's run, so you feel you're wrong. And the kids, the involvement of the youth is absolutely essential. It doesn't matter how old they are. Just because he's 6, 7, 8, you have to ask them, did you benefit? Your kids are not going to benefit from a Farsi language speaker. It doesn't matter how good he is, or how famous he is, or how much you like him. Your kids won't take anything home. And then whoever you bring for your children must be entertaining enough to keep them interested in what's being said. So for example, this Q&A may be good for me and you, but it's not going to be good for an 8-year-old or 10-year-old, because it will go over their heads. So there needs to be a program that's entertaining for them. If you have a mosque like this, or a center like this, then there must be at the front of it a youth program. I've always said, you know what, the people that are in the 60s, 70s, 80s, 90s, with all due respect to them, they take a second seat, because they're not going to be misguided, or they're not going to stop praying because of my program. But the youth who are at the first line of attack, they're the ones that need to be catered for. And unfortunately, that's usually not the case in our communities anyway. So my point is, you need to be a pioneer in what you're saying. If you really want to do it, then people like you, the concerned parents, then you have to take a line to say, no, to protect my children, I will change the community. I will change the future for us. It has to be something that benefits us. Schools. In Toronto, I know at least 3 schools that have grades better than the local schools and the private schools. They're all Shia run and all religious, because they're organized well. They're done properly. Finances are taken care of by those that know about finances. Responsibilities are given to the right people. My point is, if you plan and organize your community properly,
You benefit and you get the rewards. I don't know if you want to carry on. This is something I'm passionate about, so I can carry on talking about it. It's great for sure. I mean, I understand your point exactly. And I certainly appreciate the recommendation, but more in terms of what we can do, say, day to day. Obviously, I mean, being a part of the organization, but we're not. Day to day, they must be part of a mosque. See, your children have to belong to a center where they feel at home, because as soon as they step out, they're in a different world. So they need another world where they feel normal wearing black in محرم. They need another world where they wear whatever the traditional clothes, they feel at home. They need to have another place when they say Ya Ali, they feel at home. They need to be another place when they hit their chest, they feel at home. They won't get that on the streets. You need to create that environment on a daily basis. When I say to us, I don't mean you come here for Muharram and you stay away from Shahr Ramadan and you come for 2 nights of Laylatul Qadr and you go home again. No, the center is something you go every single day. Every single night there should be a program. During holidays there should be a program. There should be tennis, there should be volleyball, there should be basketball, there should be football, there should be hockey, whatever they like. Get everybody that's religious the same mindset together. Which means some of you have to spend some money. It's not going to come for free. But it's your future, and it's your kids' future. So I suggest you do it. Thank you very much. You're welcome. Okay, there's pens and papers anyone wants to write down any questions. We've got 15 minutes left. The gentleman at the back there. آقای اکبری از معجزات آخر زمان معجزاتشون که خانم ساکتن. این سوال من نمیدونم کی نوشته ولی فکر کنم همین جوابی بود که الان دادم یا فارسی میخوان جواب بدم. یه نفر سوال کرده توصیه شما برای اینکه در این کشور بتونید فرزندانمون در مسیر اهل بیت باشن چیست بدم؟ همین تقریبا همین سوال ایشون بود. حالا اگر این شخص یعنی انگلیسی صحبت می‌کنه فارسی میخوان بگن که من دوباره فارسی شرح بدم. فارسی شرح بدم؟ بله؟ بله خب. یا آقا اکبر دیدین آقا آقا اکبر گوش نمی‌کنم. عرض داشتم می‌کردم حالا مختصرش میگم. که باید یک مراکزی باشه، برنامه‌هایی باشه که این جوانایی که شما در نسل آینده شما هستن جذب بشن بهش. یعنی خود به خودی بیان شما رو بکشن اینجا، نه شما بچه‌تون رو بکشن اینجا. یعنی باید یک برنامه‌ای اینجا داشته باشید شما در طول سال، نه فقط محرم مبارک. در طول سال باشه که همه سن‌ها برای خودشون گروه داشته باشن. خودشون انتخاب کنن کی میخواد به برنامه‌اش اجرا کنه. خودشون انتخاب کنن چه اکتیویتی میخوان داشته باشن. خودشون انتخاب کنن چه سنتر میخواد براش اجرا کنه. یعنی خودشون از خودشون یک برنامه داشته باشن که هر شب هر روز عشق و عاشق این باشن که برن مسجد، برن توی این مرکز، برن اونجا باشن، یعنی از خونهشون بیشتر دوست داشته باشن. با همین با بچه‌های دیگه با هم دیگه رفاقت درست میشه که بیشتر از خواهر برادرشون با هم دیگه علاقه پیدا میکنن. دیگه نمیخواد شما حالشون بدین، خودشون میرن جلو. از دین یاد میگیرن، از مذهب یاد میگیرن، همه چی یاد میگیرن. خود این دیگه ثابت میشه در اون حرکتش. اما اون پله اول شما ماده خدا رو باید درست کنید. Sorry. Yeah. I have the money from here. Regarding to your, coming back to your speech regarding God's law, that you said there's like a fixed law that it doesn't really depends on the time. It's gonna be the same. You mean the issue of right and wrong? The right things. Yeah. It should be something wrong or it should be something right. And these are the things that we can we say it's not really depends on the religion. It's like, for example, like backbiting or lying or murdering someone. These are the law that regardless of the religion, every human knows that these are the wrong things. And I want to ask about if because all of us heritage our religions from our parents, grandparents. And we're gonna pass it to our children. But if we want to talk about like someone that is not Muslims, and we believe that our religion is the best, it's the most common one, and we believe this is the only way that end up to the heaven. How we can explain this to non-Muslims people?
And because we need more, we need to be in our religions, we need to behave in a way that attracts other people to our religion. Okay, so just before you carry on, there's about 5 or 6 different things there, and there's 4 pieces of paper in front of me. So I'll answer one point, which is how do we attract non-Muslims, or how do we explain to them or try to gain their interest into Islam? But I said previously, I don't think maybe you were here, that you start with the first thing, which is the Creator. Do you believe in the Creator or not? And when you speak about the Creator, what sort of attributes do you give to that Creator? Does that Creator have wisdom or not? If that Creator has wisdom, then it must come with certain laws. It cannot create you without any laws. So then your next task is to find what those laws are. When we talk about divine laws, it's something that comes from the Creator that created us. There is no point talking to an atheist about the laws of Islam. Why? Because what you need to do is talk about usul al-din. Usul al-din is the things that you cannot do taqleed in. So you all know, usul al-din is tawheed, the oneness of Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ad, that there's a yawm al-qiyamah, the day of judgment day, nubuwwah, that there is the prophecy of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, the imamah of the Imam alayhi salatu wa sallam, and then there is the furu' al-din. Okay? So the furu' al-din, adl, and the justice of Allah subhanahu wa ta'ala. The furu' al-din are salat, zakat, khums, hajj, everything else it is furu' al-din. There is taqleed in furu' al-din, there is no taqleed in usul al-din. Usul al-din, you have to have conviction by yourself. You have to search and research and have mental conviction that this is correct by your own intellect. That is something that you need to speak to that person about who is non-Muslim. The furu' al-din comes afterwards, the second phase. Why we pray, why we think backbiting is this, that, because all of the reasons we do the furu' al-din comes back to usul al-din. You can't do one without the other. So if you speak to a non-Muslim, you need to speak to them about usul al-din. And the most important thing about furu' al-din is that God exists. Is there a God? And the tawheed of Allah subhanahu wa ta'ala. Because the rest is again logical. Because if there is a God, He must be just. If He's unjust, He can't be God. If there is a God, there must be a day of judgment. There's no way He's going to create people and give them free will and then allow the good and bad to be in the same place. It makes no sense. So the first thing to discuss with them is the issue of tawheed. The second issue, when you said how do we attract them, is by actions. There's no difference between human beings, be it Christians, be it Jews, be it atheists, anybody. The way you act is the most important fashion in which you attract people. If you don't backbite, if you don't lie, if they see the qualities of your religion in your actions, they'll automatically be attracted to you. And most importantly in this country is that if you have conviction in the things that you say and do, regardless of everybody else, because too many people live like sheep. They like to be part of society. So the society goes to the pub, they go to the pub. If they go to the bar, they go to the bar. If they go for a dance, they go for a dance because they want to fit in. A person who has conviction doesn't really care what anyone thinks, because his conviction or her conviction is far greater than the acceptances of that particular society. All that person cares about is the acceptance of Allah subhanahu wa ta'ala. Everything else becomes second. I can't think of any other questions, but I'm going to try to answer these ones, and this person put his hand up. من گفتم کسایی که سوال شخصی دارن اسمشون رو بنویسن که من بعدا بدونم با کی صحبت بکنم. ما یه نفر خواستن راجع به یک قضیه ما صحبت بکنن، آخر مجلس بهشون فکر نکنم دیگه بخواد خونده بشه. Why Hayat is a ni'mah, why everything God gave us is gift while we made. Okay. It's a good question, it's a philosophical question. I don't know if I've got time to answer it. So the question is, why is Hayat? Hayat is being. Is this person speak Arabic or not? Hayat is being. Hayat, it comes from being alive, Hay. One of the attributes of Allah subhanahu wa ta'ala is Hay. For those that have been to Hajj years ago, they used to have the name of the Imams
And Mahdi was written, so there was Hay, the Ya, it was written that you could read Hay. Since then they've removed it now. But my point being, Hay means alive. So the question is this: if a person decides they don't want to be alive, why is it they're forced to be alive? And you've kind of answered your own question. This is a difficult philosophical question, so the ones that have asked the question, try to pay attention. If you ask anybody, is existence better or non-existence? Which one is better? In a philosophical question, say wujud or adam. Okay, so something that exists or something that doesn't exist. You'll always see that existence is better than non-existence. Okay, so if something being is always better than non-being. Okay, now if Allah subhanahu wa ta'ala gives you something that is good, then there's no reason to ask why. If it was something that was bad, then you can say, why did Allah do this? Because it's needless. Okay? The fact that He's giving you this is because it's a good thing, it's a blessing. The fact that you exist. And also, if you didn't exist, you may say, you know what, tomorrow, if you had created me, I would have been the best person, blah, blah, blah. Does that make sense? I don't know who had the question, but if that makes sense to them, let me know, because it's a deep question and it may need more time. If you're not convinced with the answer, put your hand up so I'll carry on talking to you. I have a dear one who recently starting to eat non-halal meat. Said did not find it in the Quran, although there is an ayah. How should I convince? Okay, this question and these questions will come up and up and up and up and again. With regards to furu'atin, okay, this is to do with furu'atin. Eating halal meat or halal chicken or not drinking alcohol and things like this. Very simple. When it comes to furu'atin, there are three possibilities. Either you're a mujtahid, i.e. from the Holy Quran, you yourself have the ability to give fatwa. What is halal, what is haram. Okay. Then it's haram for you to do taqlid. Number two is you do precaution. So for example, someone tells you that this particular fish is halal. Someone else tells you it's haram, then you do precaution, you don't eat it. Everything that you see, you do precaution. To do precaution, you need to be half mujtahid anyway, because you have to know when to act on precaution. Precaution is not everywhere. And number three, which is 99.9% of people, you do taqlid. Why do you do taqlid? Because there's no other way to know ahkam. There's no other way for you to understand what is halal and what is haram. Now you can discuss and argue about which mujtahid to follow. That's a different matter. You can say, you know what, I don't believe that X, Y, Z people is just. Fine, follow the mujtahid that is just. Okay? But either way, logically, it makes no sense for a person who has not reached the level of ijtihad to debate on matters of a person who has reached the level of ijtihad. Why? If you start reciting or reading the ahadith and the Holy Quran, you need about 2-3 years just to read and understand grammar and literature of Arabic, to be able to understand the hadith. Just to be able to understand it, just the meanings of it. Because if you can't read it properly, you won't be able to know what it means properly. Number two, you need to have ilm al-rajal. This hadith, who did it come from? How many people narrated it? Are they correct or is it false? A hadith that may have been correct, narrated by weak narrators, but everyone has acted upon it, becomes strong, and vice versa. Number two, with regards to qawa'id al-usul, qawa'id al-fiqh, all these are laws and rules that takes years and years and years to master, until a very small amount of people with a good ability and a long time that they spent become mujtahids. I think I've answered the questions that are here. Any other questions? Yes. سلامت باشید. من دو تا سوال دارم. یک سوال در مورد یه آیه تو قرآن هست که میگه که اگر که تمامی بشریت جمع بشن نمیتونن آیه‌ای رو همانند قرآن بیارن. این نحوه در واقع مقایسه کردن چجوره؟ یعنی ما چجوری میتونیم بگیم که آیه‌ای اگر که بیاریم شبیه واقعا قرآن نیست؟ یه سوال این، حالا من سوال دوم بپرسم. بفهم. حالا میخواید
بفرمایید آقا مشکل دوم. و سوال دوم که کلا برای ماهایی که مهاجرت می‌کنیم اینجا، من خودم به نظرم از لحاظ شاید ریاضیش خیلی احتمال اینکه نکست جنریشنمون فالو نکنن حالا قوانین اسلام رو یا هر چیزی رو، احتمال شاید بیشتر از اینه که توی جامعه مسلمان باشیم. آیا تصمیم به این که ما مهاجرت بکنیم به اینجا در واقع برای ما مسئولیتی داره یا نه؟ خب چقدر سوال متفاوتی. ارزم خودتون به شاید برای که سوال اولتون راجع به سوره های قرآن، ببینید یکی از معجزات قرآن ادبیات قرآن. ادبیات قرآن یک چیزی که هیچ کدوم از شعرای عرب نتونستن بهش برسن و کسایی که اهل ادبیات عرب هستن قرآن رو مصدرشون می‌دونن، یعنی از این یاد میگیرن که چطور شعرشون رو می‌زنن، چطور کلمات رو می‌زنن. میزان صحیح بودن و غلط بودن نوشتن عربی و قرآن گذاشتن. اهل ادب، این از قضیه دین نیست، مسلمون و غیر مسلمون نیست. اهل عرب تصمیم برای گرفتن. و یکی از امورش همینه، یعنی همین رو شما بگید کفایت میکنه که یک سوره چند تا خط بتونن به این ادبیات بنویسن، نتونستن بنویسن. این یک. دو معانیشه. الان شما نگاه کنید، الان 3-4 روز در اینجا خدمت شما خواهیم بود راجع به بسم الله الرحمن الرحیم صحبت می‌کنیم. و اگر که 7 سال یا 10 سال رو صحبت بکنیم بازم حرف داره زدن است فقط راجع به بسم الله الرحمن الرحیم. نه بسم الله الرحمن الرحیم، به بسم الله الرحمن الرحیم، نه به بسم الله نقطه‌ای که زیر با هست میشه دوباره کرد. کدوم کتاب هست این بتون رو داشته باشه، این مراحل رو داشته باشه؟ نداره و نیست. و اگر بود میآوردن. راجع به منتقل شدن به این کشورها، ببینید هیچ انتخابی در غیبت کبرا 100% صحیح نیست. یعنی همه چی عوارض داره. الان شما در هر جای دنیا زندگی بکنید، بخواید ایمانتون حفظ بکنید، مثل اینکه آتش رو دستتون باشه. خیلی سخته. این نیست که فرض کنید شما الان کشور اسلامی باشه که همه مشکلات حل میشه. نه. ما چقدر داریم در کشورهای اسلامی هم متأسفانه تونستن دینشون نگه دارن. و این شرط نیست که انسان چون در فلان منطقه باشه مؤمن میشه، یا چه فلان جا باشه کافر میشه. این نیست. اما یک سری وظیفه ها هست شما دارید. یک که ما همیشه میگیم برای زیارت ائمه علیهم السلام. تو برای زیارت این زیارت بردن ما استاد خدا رحمتشون آقای حکیم رو میگفت برای اینکه این زیارت مثل واکسیناسیونه. آدم میره تو واکسن شده برمیگرده بیرون. هیچ کاری نمیخواد بکنه. همین شما وارد حرم ائمه علیهم السلام میشی، خود یک تو واکسن. این زیارت بردن بچه‌ها خیلی موثره. دو این صحبتایی که با آقایون کردن و خانم‌ها کردن راجع به درست کردن مرکز و جایی که این جوان‌ها تربیت بشن. فقط بچه‌های شما نیستن، بچه‌های همه هستن. آدم بشن. ببین قضیه این نیست که فرض کن برنامه شغلم بکنه و پیرم بکنه زیاد تموم شده. آدم بشه، انسان بشه، مفید باشه برای مجتمع که هزاران نفر بتونه هدایت بکنه. اگر ما این آدما رو بتونیم درست بکنیم، در همین ونکوور میتونیم درست بکنیم، در همون جای دیگه هم میشه انجام داد. بعد اگر نتونیم درست بکنیم در مراکز اسلامی، در کشور اسلامی نخواهیم درست کرد. اون اساسش رو اگه ما درست بتونیم انجام بدیم میشه جلو رفت. ولی یه کاری که بیشتر از این نفر میخواد، یعنی همه با هم دیگه جمع بشن، اون اهداف رئیسی رو بزنن و چطوری بتونن به اون اهداف برسن. اصلا انسان، ببینید من به طور کلی بگم، هر انسان موفقی، من تکرار میکنم، هر انسان موفقی در هر زمینه‌ای باید هدف زندگیشو بنویسه. چی میخواد از زندگی؟ چطوری میخواد به اون اهداف برسید؟ پله پله برای خودش برنامه‌ریزی کرده باشه، وگرنه نمیرسه. موفق هم نخواهد شد. چه در درستون باشه، چه در دینتون باشه، چه در دنیاتون باشه، چه هر چی باشه، هدف باید نوشته بشه و راه رسیدن به هدف. باشه اگه طولانی بود جواب. خب پس من ساعت 9 هم شد دیگه ادامه بده. خودم که ادامه بده. خب میگم 5 دقیقه دیگه هست، اگر سوال داریم مدت کنید. بفرمایید. بفرمایید تا میکروفون بده شما سوال کنید. نماز سر وقت واجبه، ولی اگر که اولاد مشکلی پیدا میکنه و حتی باعث میشه که جوری گرفتار بشه که نماز قضا بشه،
آیا رسیدگی به امور بنده خدا واجب‌تره یا نماز واجب؟ ببینید شما یک مطلبی هست به نام تضاهم، در فقه اصول چیزی به نام تضاهم. یک مهم هست، یک اهم هست. همیشه اهم اول، مهم میشه دوم دیگه. یعنی چیز مهمتره، یه چیزی نداره اهمیتش کمتره. اما برای مثلا فرض کن امر نماز، اگر یک بار شما میگید من الان فقط 2 دقیقه مونده من نماز آخر وقت 2 دقیقه مونده نماز، یا باید نماز بخونم یا باید جونم از دست بدم، من دارم میافتم جای میمیرم. خب جون شما حفظش مهمتره. اگر بناس بیفته شما توی چاهی یا نمیدونم یه نفر یه تفنگ بعد شما رو بکشه اگه نماز بخونه، خب نماز نخون. اما این که بله من اگر که با بچه‌م داستان براش بخونم، برم دادم نازش بکنم، فلانش بکنم، خب دوست داره من مثلا این کار انجام بدم، خب نه، این حق خدا اولا از این هستش. مهم اینه که خدا به شما این وقت داده. مهمترین ملاقاتی که شما در کل روزتون، در کل عمرتون خواهید داشت، ملاقات با خداوند متعال. هر چیزی برای اولادتون میخواد، چه سلامتیشونه چه رزقشونه، از همین نماز میاد. برای همون نماز اول وقت کلید حل شدن کل مشکلات شما هستش. اگر این چیز اضافه ازش استفاده بکنید، مشکلات دیگه حل میشه. یعنی اصلا دیگه نمیرسه به اون مرحله که این مهمتره اونم، چون دیگه هیچ در زندگی شما به اهمیت نماز نخواهد بود. بفرمایید. به معروف، اگر بچه من میگه که این تایم رو با من بگذرون و من به دلیلی میگم بابا باید الان نماز بخونم و این شاید باعث بشه که بچه از نماز خوندن خیلی، چون من خودم یه قصه یادم براتون بگم بد نیست. یکی آقایی بود خدا رحمتش کنه، شیخ عبدالحسین خراسانی، از علمای نجف بود و منبر میرفت. یه بار تو منبرش میگفت ما بچه که بودیم تو نجف اول، یعنی قبل از نماز صبح، قبل از فجر به 1 ساعت وقت نماز شب بود، میگفت برای این بچه‌ها اسباب بازیشون میدادن بیرون. دیدی معمولا بچه‌ها مثلا چیز دارن، یک سبد اسباب بازی دارن، این اسباب میدادن دور. بچه کوچیک مثلا 3 4 ساله 5 ساله بیدارش میگم بیا بازی کنیم، کیف میکرد بچه، اسباب بازیش دیگه ریخته بود و بازی میکرد. عادت میکرد که این وقت نماز بیدار بشه. بهش نمیگفتن نماز، بهش نمیگفتن پاشو نماز بخون، اسباب بازی. پدر مادر باشه برای نماز شب، این بچه داره بیدار میشه بازی بکنه. میخوام اینو به عنوان مثال بگم که نماز خوندن بچه لزوم نداره که با کتک باشه و به زور باشه. شما با بازی کردن، با نرمش، با یک اسلوبی که این جذب بشه به نماز، خودش خود به خودی بپره به این قضیه. و میگم خیلی مهمه که با همدیگه جمعی باشه. همین بچه اگه یه بچه دیگه بهش بگه بیا با هم نماز بخون، پامش میاد. اما اگر شما بگید گوش نمیکنه. برای همین خیلی مهمه یک جمعی از بچه‌ها بشن، هدفشون یکی باشه، ان شاء الله مشاکل حل بشه. چقدر مونده برنامه اکبر؟ از اون بگید دیگه. اگه این سوالی نیست بله؟ اگه این سوالی نیست بله از اون. اگر سوالی نیست میگن از اون میخوام بگم. از اون مقدمه بر سوال کردن. اگر خانم هستن اشکال نداره باش مقدمه. ببخشید فقط یک نفر راجع به عقد صحبت کرده، سوال کرده، این سوال شخصیه دیگه، میخوان بعدا بیان جو من براشون شرح بدم. البته رضا آقای اکبری من این سوال جواب میدم، حالا بعدا هم خواستم. سوال راجع به عقد اسلامی هستش. چطور میشه؟ ببینید عقد دو نوع داره، یه عقد دائم هست، یه عقد موقت هستش. هر دوشون یک ازدواجه. اما شرایطشون فرق میکنه، حقوقشون فرق میکنه. و عقد شاهد نمیخواد، طلاق 2 تا شاهد میخواد. کسی میخواد طلاق بده باید 2 شاهد عادل باشه، متوازن باشه و باید به عربی صحیح باشه. اما در ازدواج عقد لازم نیست که 2 تا شاهد باشه. خود شوهر خود زن میتونن با همدیگه رو به عقد در بیارن. طلاق هم میتونن، اما طلاق خود اول باید شاهد باشه. حالا اگه بیشتر سوال دارن، چیز شخصی دارن، من در خدمتشون هستم. آقا بفرمایید. صلوات بر محمد و آل محمد.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن أمير المؤمنين علي ولي الله. أشهد أن أمير المؤمنين علي حجة الله. حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. صلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين. شهدنا ومن الله في الجنة.
الصلاة الله أكبر تكبيرة الإحرام الله أكبر سبحان الله يا الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بحول الله لا إله إلا الله حليم كريم قنوت الله أكبر سبحان الله سمع الله لمن حمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله حول الله الله أكبر سبحان الله سمع الله لمن حمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. دست به دست فاطمه سلام الله.
الرحمن الرحيم اللهم نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والنجاة من النار من كل بلية والفوز بالجنة والرضوان من دار السلام بجوار نبيك محمد عليه وآله السلام اللهم آمنا بنعمة منك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين شهد مومن أنفاس ولقد أمواتهم جمع صلاة أقامت الصلاة أقامت الصلاة الله أكبر تكبيرة الرحمن الله أكبر سبحان الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بحول الله لا إله إلا الله الحليم الكريم القنوت الله أكبر سبحان الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله
أعوذ بالله الله أكبر سبحان الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر استغفر الله الله أكبر الله أكبر أعوذ بالله الله أكبر سبحان الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر استغفر الله الله أكبر الله أكبر الحمد لله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنه ليس لي علم بما أنزل رزقك وإنما أطلبه سكرات والسلام فيجول في جلد الموضوع نفعنا وفي أصلنا في سمانا في بحر ومرجانا الذي تحسنه لطفك أنت ثابته برحمتك اللهم صل على محمد وآله وسلم يا رب بالجد واسع ومسلم وسعنا وقفا قريبا ولا تؤمن وسلم ولا تقدمني في الأسماء فإنني غني عن الفاضي وأنا فقير إلى رحمتك صل على محمد وآله وسلم بقلبك إنك تسمع اللهم كن وليك وجد ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل الساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعلما حافظا وموفقا وتمتعه فيها صلوات ما نزنیم
Thank you.
خوشنودی آقا امام زمان صلوات. از خواهران و برادران گرامی تقاضا دارم که لطفاً برای نظم حج بیشتر جلسه روی صندلی ها تشریف بنشینند که انشاءالله برنامه ها رو طبق روال شروع کنیم. ضمن عرض سلام و خوش آمدگویی به شما خواهران و برادران گرامی به مجلس عزای سید و سالار شهیدان حضرت ابا عبدالله حسین علیه السلام، شب دوم از شب‌های دهه ماه محرم و دهه عزاداری سید و سالار شهیدان حسین علیه السلام هست. هنوز یک مقدار نظم لازم برای شروع جلسه رو نمی‌بینم. خواهش میکنم عزیزان خواهران و برادران تشریف بیارن تا اطلاع رسانی رو شروع کنیم و بعد ادامه برنامه. دلشوره‌ای افتاده در جانم برادر، دلشوره‌ای افتاده در جانم برادر، غمگین و سر گریبانم برادر. حس بدی دارم عجب دشت عجیبی، مبهوت سحر این بیابانم برادر. یک دشت مرد اجنبی دور و بر ماست، اینجا مزن خیمه هراسانم برادر. در کاروانت دختران بیشماریست، میترسم از آینده حیرانم برادر. جایی برای بازی طفلان تو نیست، جایی برای بازی طفلان تو نیست، دلواپس خار مغیلانم برادر. صحرای محشر پیش این صحرا بهشت است، خوشبوی لبهای غزل خوانم برادر. بادی جسارت کرد و خلخانم تکان خورد، تشویش دارم که پریشانم برادر. آن نامه های بار اشتر را نشانم ده، آن نامه های بار اشتر را نشانم ده. با حربه بود در کوفه مهمانم برادر. با زینب دنیا سر سازش ندارد، با زینب دنیا سر سازش ندارد. مظلومه معروف دورانم برادر. از کودکی با درد چشمش خو گرفتم، در گریه کردن گیر کنعانم برادر. همطور که اعلام شد شب دوم دهه محرم الحرام هست. به روایتی امشب نامگذاری شده به ورود کاروان حضرت ابا عبدالله به صحرای کربلا، همچنین به نامی حضرت زینب سلام الله علیها هم این شب دوم نامگذاری شده. ما همونطور که قبلا و دیشب باز تکرار شده بود، هر شب تا شب شام غریبان مجلس داریم. از ساعت 7:30 مجلس سخنرانی به زبان انگلیسی و پرسش و پاسخ رو داریم. در خدمت حجت الاسلام علی معصومی هستیم.
از ساعت 7:30 مجلس شروع خواهد شد و پس از آن مجلس به نماز جماعت ادامه پیدا میکنه و بعد از نماز جماعت سخنرانی به زبان فارسی، روزه‌خوانی و بعدم از آن مجلس ما ادامه پیدا میکنه با عزاداری و سینه‌زنی و عرض ادب به سالار شهیدان حسین علیه السلام. در پایان مجلس هم پذیرایی هست. ساعت سعی می‌کنیم 10 تا 11 شب با توجه به شروع برنامه مجلس رو پایان بدیم. نکته‌ای که هست عزیزان اگر برای نزولات و اهدای کمک‌های مالی علاقه‌مند هستن میتونن به جناب آقای هداییان مراجعه بفرمایند. شماره‌اش رو دوستانم روی تصدیق براتون نمایش خواهند داد. با ایشون در واقع صحبت بفرمایید و برنامه‌ریزی برای آینده رو داشته باشید. همطور که اعلام شد در جلسه ما ماسک اجباری نیست، ولی ما اکیداً توصیه می‌کنیم جهت حفظ سلامت خودتون و اطرافیان و بقیه مهمانان امام حسین علیه السلام زدن ماسک رو جداً رعایت فرمایید. برنامه‌های مجلس به طور زنده هر شب در کانال یوتیوب ما برگزار و پخش خواهد شد. بیش از این شما رو معطل نمی‌گذارم. دعوت می‌کنیم از سرورم جناب آقای حجت‌الاسلام علی معصومی برای ایراد سخنرانی امشب با ذکر صلواتی بر محمد و آل محمد. خوشنودی آقا امام زمان و سلامتی علمای اسلام. صلوات دوم رو قرار خط بفرمایید. اللهم صل علی محمد و آل محمد. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. والصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين سيما بقية الله في الأرضين. وجدنا الحسن العسكري الرجل الشريف. بحث ما پیرامون تفسیر سوره حمد بود و گفتیم که قبل از دخول بر خود سوره صحبت بسم الله الرحمن الرحیم رو خواهیم داشت. دیشب عرایضی داشتم راجع به بی بسم الله. امشب سعی می‌کنیم جمع‌بندی بکنیم. بی بسم الله سه احتمال درش آمده. یکی به عنوان ابتدا هستش، یعنی به عنوان ابتدا به اسم الله، بسم الله. و احتمال واردیه که هر سوره شروع بشه به اسم خداوند متعال، هر کار شروع بشه به اسم خداوند متعال. احتمال دوم عرض کردیم برای اینکه بسم الله یا به بسم الله الرحمن الرحیم به خیلی از مفسرین یا مشهور مفسرین به معنای استعانه هستش. یعنی انسان طلب میکنه کمک رو از اینی که میخواد اسمشو بیاره. یعنی ما کمک میخوایم از خداوند متعال، کمک میخوایم از رحمان و از رحیم، جویای مدد هستیم از اون که میخوایم اسمش رو بیاریم. به معنای استعانه، به معنای طلب کمک. و عرضم حضورتون بشود برای اینکه این استعانه فقر مطلق مستعین رو میدونه و کمال خداوند متعال شده. یعنی منی که میخوام به اسم ایشون، به اسم این خداوند متعال صداش بکنم، من فقیر هستم. این فقر رو یه مقدار اشاره کردیم، میخوام بازش بکنیم. فقر به معنای نقصه. هر انسانی ناقصه. اصلا همین که من و شما وجودمون دست یک چیز دیگه هست، یک شخص دیگه هست، این نقصه بر ما. من و شما نمیدونیم کی میمیریم. هیچ احدی نمیدونه کی میمیره.
اما تنها یقینی که در زندگی داریم موته. الان شما هیچ چیزی نمیدونی میشه نمیشه. هر احتمالی دارید در فردا چه برنامه‌ای دارید، سال دیگه، سالهای آینده، در برنامه خاصتون، زندگیتون، برنامه‌های مادیتون، هیچ کدوم شاید متحقق نشه و شاید همش متحقق بشه. اما تنها چیزی که یقین برش هست اینه که این عمر ما نهایت داره. و یک چیز خیلی جالب به شما بگم، اینه که در بعضی از روایات داره، مثلا امیرالمومنین علیه السلام، اینه که عجیبه یا تعجب میکنم از مردم که تنها چیزی که متیقن هست مرگ و هیچ چیزی رو این بنی آدم کوچیک نمیشمارن مثل مرگ و تعامل شک باش نمیکنن. یعنی اینکه فردا بلند میشه از خواب رو یقین و متیقن میدونه، اما قضیه مرگ رو با شک نگاه میکنه. در صورتی که مرگ یقینیه، فردا بیدار شدنش مشکوکه. لحظه دیگه نفسی بیاد یا نیاد این مشکوکه، شاید نیاد. اما مرگ حتما میاد. همین که مرگ دست من و شما نیست، زندگی من و شما دست خودمون نیست، نشون میده ما فقیر هستیم. یعنی چی؟ یعنی محتاج هستیم به اون قوتی که ما حیات میده، به اون قوتی که ما وجود میده. ما وجود نداشتیم، هیچ نبودیم، ایجاد شدیم از اون وجود ازلی که همیشه بوده، وجودی که حادث نیست، خلاف من و شما. این فقره، این فقری که میگیم بسم، یعنی استعانت و کمک میطلبیم از خداوند متعال که همه قدرت‌ها و منشأ همه چی اونه. ما وقتی میگیم خدای قدرتمند، معنی از اینکه قدرت داره فقط، نه، قدرت مطلقه. یعنی هر قدرتی که در دنیا وجود داره منشأش اونه. چون منشأش اونه، هر آن ممکنه کم و زیادش بکنه. الان شما مثلا تصور بکنید یک خرس بزرگ اینجا، ماشاءالله شما دیگه عادت دارید به چیزا، یک خرس بزرگی حمله میکنه. این خرس وجودش و حرکاتش بستگی داره به چی؟ به اون خالقش که خلقش کرده. هر حیوان درنده‌ای برمیگرده به خداوند متعال. اونایی که روح نباتی دارن برمیگرده به خداوند متعال. انسان هر تصمیم میگیره، این قلوب انسان‌ها میل داره، کشش داره به این طرف اون طرف. در یک روایت هست از امام صادق علیه السلام، شکر رو خدا میکنه. این روایت خیلی جالبه، وقتی بچه‌ها ان شاءالله روایت مفصلی براتون میخونم که میگه خدا رو شکر میکنم که میل دادی قلوب مردم رو به محبت ما اهل بیت. اینه که محبت ما اهل بیت رو به صادقین گذاشتی، از خدا شکر میکنه، چون قلب میل داره، کشش داره این طرف اون طرف. و میگه اونایی که در قلبشون این میل رو قرار دادی، اگر که در عزاداری امام حسین قطره‌ای اشک ریختن، اونا رو جزو کسایی قرار بده که مغفرت خداوند متعال شامل حال اونا میشه. خیلی مفصل ان شاءالله وقتی وقت شد براتون میخوام بگم. مهم اینه که ما فقیر هستیم. به خاطر اینکه فقیر هستیم، محتاج هستیم به اون که منشأ قدرت بر هم میگیم بسم الله الرحمن الرحیم. مطلب دوم این که این اسم چیه؟ اسم دلالته، اسم معرفته، یعنی اشاره میکنه به یک چیزی. وقتی شما میگی این چیه؟ ستونه. ستون چیه؟ اسمه. چه معنا داره؟ یعنی دلالت میکنه بر یک عمودی که سقف بر اون وایستاده. یعنی چی این عمودی که سقف بر اون وایستاده؟ اسمیه. معرفی میکنه این ستون رو. میخوایم بگیم به چی؟ به اسم خدا. تنها اسم خدا که نمیشه در جای دیگه برای غیر خدا استفاده کرد اللهه. تنها اسمی که صفت برش مرکب میشه، خودش بر صفت مرکب میشه، اللهه. شما میتونید بگید برای اینکه مثلا فرض کن الرازق این صفات خداست، متوجه هستید؟ میتونه بگید رب این از اسامی خداست، خالق از صفات خداست. اما هیچ کدوم الله نمیشه. همه اینا میاد جفت الله. الله الرازق، الله الخالق. اسم الله جل جلاله هست، خودش منحصر به فرده. این اسم رو خدا انتخاب کرده برای بسم الله الرحمن الرحیم. حالا اینجاش خیلی جالبه، این الله از کجا اومده؟ الاله بوده. این حمزه بعد از تکرار برداشته شده، الاله بر مرور زمان الله خونده شده.
الله الاله. اله چیه؟ دو تا در قاموس عرب اشاره بهش شده. یکی متحیر، کسی که متحیره بهش میگن اله. یکی که معبوده. این دوتا با هم دیگه جمع میشه. من خیلی سریع میخوام اینا رو جمع بندی بکنم. اینا با هم دیگه جمع میشه الله. یعنی چی؟ یعنی انسان‌ها، بشریت، مخلوق همه متحیرن که این الله چیه. هیچ احدی نمیفهمه ذات باری را الا خودش. ذات خداوند متعال از اموری که عقل ما درکش نمیکنه، متحیره درش. و اصلا در روایت اصلا منهی و عنه، یعنی گفته شده راجع به ذات خودش شما نمیخواد فکر بکنید. من تفکر فی ذات الله تزندق، اصلا زندگی که فکر کنه. مطلب دوم معبوده. اون کسیه که استحقاق عبادت داره، یعنی خداوندی داره. دیگران نیاز بهش دارن. دیگران باید چی باشن؟ عبد باشن نسبت به اون، مطیع باشن نسبت به اون. استحقاق اطاعت رو داره. اطاعت برای خداست نه برای مخلوق. این خیلی امر مهمیه. در یک حدیث مفصلی هست از پیغمبر اسلام صلی الله علیه و سلم به امیرالمؤمنین نصیحتی میکنه. حالا اون باز مقدمه‌ای داره که چطور این نصیحت شروع شد. من میخوام فقط این مقدارش رو شما بگم. پیغمبر اسلام میفهمه یا علی اذا رأیت الناس یشتغلون بالدنیا انت اشتغل للآخره. اگه دیدی همه دنبال دنیا و زرق و برق دنیا هستن، تو ای علی دنبال آخرتت باش. اینجا من محل کلامه. یا علی اذا رأیت الناس یتوسلون بالمخلوق. اگر دیدی همه مردم متوسل میشن به مخلوق، به مردم دیگه، تو متوسل میشو به خالق. یعنی وقتی استعانت و کمک میخوای دنبال اینا ندو، اینا به جای نمیرسوننت، برو دنبال خدا. کسی که استحقاق اطاعت داره، کسی که استحقاق داره دستشو دراز بکنی، ذلت بکشی، فقط خداست. دست داره مردم دراز نکن، چون اون نیرویی که اون طرف داره که تصور میکنی از تو بالاتر یا بهتره، موقت و دست خداست. اگر پول داره، اگر جاه داره، اگر مقام داره، خدا بهش دست، اونم موقت. در یک لحظه خدا میتونه زیر اثرش همه چی بکشه. اما اون قدرت دائم فقط دست خداست، چون منشأش مهمه. ببینید این خیلی مهمه. الان شما باتری رو اگه ببینید، باتری ماشین، باتری هر شارژ میخواد دیگه، چون احتیاج داره به یک چیز دیگه، تسلسل پیش میاد. اونم احتیاج داره به یک چیز دیگه، از خودش هیچی نداره. باتری از خودش هیچی نداره، هی باید بهش شارژ بشه، هی بده دوباره خالی میشه. اما خدا هیچ وقت خالی نمیشه، چون منشأ